Mae'n ni fo'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen efo gwa. Ffain. Ffain. Helo, enw fi di Llio Angharad. A dwi eisiau cael chat efo chi heddiw amdan ffeindio'ch nac. Ond beth dwi'n feddwl o ran nac ydy diddordeb, da chi nid yn unig yn dda yn neud, ond da chi hefyd yn rili angerddol tuag ato fo. Da chi'n mynd gorfod trio joio fo. So, mae'r rhan ohono chi, mae'r tân yn eich bol chi yn barod. Dyn yn synwyr? Dwi'n gwybod. Ond dwi'n meddwl bod pawb efo nac. Weithiau mae'n cymryd chdi bach yn hirach i rhai pobl ffeindio fo, ond mae pawb efo un. Mae nac fi ydy creu dillad. A bod fi bod yn gwnio ers oes pys, oedd ddim tan o'n un ta. Ddeunaw nes i feddwl, hwn di nac fi. A bron 10 mlynedd ddiweddarach, dwi dal yn neud o. So weithiau fydd yn amlwg i chi. Ond weithiau fydd o ddim, mae'n eitha jyst ymddangos pan da chi ddim yn disgwyl o. Allan o un byd. Ond dwi'n meddwl dyle fod reit effortless, lle da chi'n gorfod trio, mae'n jyst yn rhan ohono chi, os ti'n yn synwyr. A mae'n gallu bod yn wbath, bod yn rhedeg, yn cerdded, yn sgwennu, yn peintio, ella mae'n rhywbeth hollol wahanol dwi heb yn meddwl amdani i roi fel example. Felly pan dwi'n parablu am nac, ydy o wir mor bwysig a hynna, yndi. Yndi mae o, a ydych chi pam? Mae nac yn helpu chi ymlacio, mae'n mynd â chi i ryw feddylfryd hapus. Felly, yndi mae o'n bwysig. Ys gennych chi nac? Neu, oedd gennych chi nac, a dwi wedi newid, neu ydych chi'n stryglo a ffeindio eich nac. Dwi dweud nac gymaint, mae'r gair dechrau swnio'n ffynnu'n pen fi. Ond, be bynnag ydy nac chi. Be bryd bynnag newch chi ffeindio fo. Gafeilwch yn y mod un, a edrychwch ar ei ôl o. Diolch yn fawr iawn.